Aieee, vedi che la gente che ci segue Con la scia che hai ora Tu puoi prendere il fort bike Qual è la scia che c'ha? Che bello Non lo so Quella del pelato Sol, è come se tu a me dici che sono un bel ragazzo Non è che posso dirti di no Ma non l'ho mai detto È per quello che non riesci a diventare un uomo Perché non Perché non Io da me ne ho uno Sì, sì Checco, tieni Arriviamo, belli Checco, c'è la cassa centrale Non so se la volete andare a prendere Davanti a me, guys Vado a prendermelo C'è gente lì Sì Senta, senta C'è 40, c'ha È dolore Vai lasciare sta barra l'uno di vita Farino Arrivo Ragà Questo è da canale Sì Ma io sto sparando a c***o Sol Ragazzi da me per favore mi sta per killare male Alla face Non c'hai il razzo Un altro Un altro Bianco, bianco Bravo, buona palla Will Scusami ma Troppo Dammi, dammi Battuto Un altro Qua, qua dentro Davanti a me, davanti a me Ovest Aspetta, aspetta L'ho rotto Fatto Pompapompa, pompa Ma c'è un nothing Adesso c'aveva un po' da bello Fatto, fatto Avete colpi lanciarazzi? Ma che no Tiri, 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 tiri Ok Ok Sul, le ho lasciato bende dietro Oh, che cazzo Sì, qua, qua, qua Mi serve supporto Palla Ok Ok Non sta andando un colpo E lascia E' pieno Pienissimo Abbattuto quello Ragazzi Dobbiamo attaccare Sto pushando Sto pushando Pusha, push Non glielo di voi Sto push Quello mio è scato Quando Non mi è morto Questa toglie 5 adesso Sì Abbattuto Da me Cazzo Criminale da me Sotto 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 Va bene Questa ha iniziato ieri Fuori Raga Io ve lo dico Sotto Sotto Lascio uno Qua Raga Io ve lo dico Ho 7 kill A me servirebbe Lo dei medici A me servirebbe Ripompa Perché non uno A me servirebbe Tutto Ma ho fatto La conta Che Una shield Eh Ne l'ho bevuta Adesso è diventato Quello De De Avengers O Sciuto Ciccio Dimmi Bello mio Ma Noi che abbiamo Il pad Sì Le kill le facciamo Con l'L2 Con l'L2 Ma La face Tu usi l2 Io sì Vuoi vedere Sei fortissimo Ma Mi sparano Ma a me Mi sparano Ma sono Dei criminali Ma era le face O era un F***o Avanti a me Ma che ne so Che cazzo era No davanti a me Davanti a me No mi hai murato 53 Ma quello Ti ho fatto 53 E' caduto E' caduto No me lo lasciate Per cortesia Sì Che c'ho No Dicevamo Tu lo usi Magari Aspetta Da me Non ho ben capito Però dove Te lo giuro Ah qua Davanti a me Dai che siete Tutti shieldati Che cazzo Che cazzo che è qua Ecco Vedi Non li vedi Non ho capito Sto coso come funziona Stanno fai dando Stanno fai dando Che è per pratica Non sfidare Appena salta un amico Splosso Due vai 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 Possiamo giocare normalmente? No si gioca gioca Ma che amica T'ho mai detto di lasciarmene Due non ho buttati giù Una di me Adio Aiuto Ok Ok c'è altra gente Allora Hai dei shield Sì c'ho Un secondo solo Che faccio questo Se riesco 105 qui Vagabondo Che soli Mi sto curando Poi c'è qualcosa Che vuole interessare Io non ho più colpi di granate Stanno da sopra Sì benvenuto Avete colpi di lancia granate Scusatemi No Purtroppo no Io non ho lootato nessuno Senti mi hai rotto le scatole Do là sopra E poi io ho fatto Allora ragazzi Venite safe Mirko io non ci dino Io non ho colpi Eh ras l'erp per fuori Cazzo stai Te l'ho detto Stanno safe Lontano Io la jump nel dubbio Tu non hai bisogno Di utilizzare la jump Non ce n'è bisogno Per il momento No no Infatti Io non ho colpi È pieno eh Sol è pieno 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 ARR ARR no Ti sgancio tieni Se venite a me per favore No poi ci venite Sì Mi serve la slurp Sol No non ne avrei Là è pieno eh Non lasciare colpi meri Ragazzi non mi state Eh sì io sto arrivando Ah Aia mi serve la slurp Sceldini Ecco sceldino Dai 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 È fianco uno è fianco Copriti la face Copriti Sì sì Siamo qui Sì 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 Ce n'è uno che È morto Siamo tanto Siamo quell'altro 31 25 Vanno vanno all'aria purtroppo Ha battuto Che ecco mi metti Lo jump Sì Vai Vai Messo già Qua Sì Eh ma questi non si beccano Uno l'ho buttato Che c***o Prego a me Sì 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 Ah non c'hai i razzi Purtroppo Morto è morto è morto Morto è morto Morto lo gioco Gioco Merdoso È andato dentro Pinnacoli ragazzi Sopra Dove sopra Sì ho visto Dobbiamo andare in l'altra ragazzi Dove eravamo noi Dove eravamo prima Sì È pieno eh Il problema è che io Sto piaccia Sto proprio sperando che non mi spari C***o Sto proprio sulla jump Ma dove l'ho messo io Madonna Qua Qua da me Qua da me Pieno Ragazzi Sto off a botte io Botte in aria Vieni che vediamo la jump Abbattuto Bravo bravo Sto giocando con la kimbo Fammi capire Eh questa c***o Che c***o devo fare C'ho questa Tanto vado delle due Che c***o 32 Sono troppi eh Ma dove sono Ci dobbiamo radunare ragazzi Siamo veramente Troppo lontani Eccomi eccomi Stanno tutti là sopra comunque Dove stavamo noi Sì sì Ragazzi io non ho colpi Di lanciaganate No Non ho neanche medi Da me da me da me Che c***o Eh Sto qua io Sta tipo qua Da me No ragazzi C***o bello Attenzione dalla montagna Sì Ho un po' di cecchino Ce l'hai la face Qua da me eh Questa casa qua Ammazzato Ci stanno pushando Ci stanno pushando Ci pushano Sì Non li vedo più Io ho finito Andiamo safe per favore Dai cecchini Capo 98 Grazie mille sette mesi Sì cecchini ce ne ho Però lasciate Attenzione Non capisco dove c***o sono ancora Ti giuro Ah eccolo Sono troppi raga Sono troppi raga Checco vieni dai Cerca di resiste Prendiamo l'aria Prendiamo l'aria Sì te l'ho lasciati Ma ce n'ho altri La face Dobbiamo andare via Vieni all'aria Sì sì Mi sto seguendo Prima che Se l'è inghiottata Tempesta Materiali Io ne ho Pochissimi 500 500 io 75 Ci stanno raggiungendo Stanno lì Sì sì Eh stream sniper Dai O se no ci mettiamo Sopra sta montagna Facciamo un po' di resistenza Vedete che c***o fanno Guarda lì Praticamente mezzo abbattuto Mezzo abbattuto C***o è Ah c***o è Bello Sì Non riesco a capire Da me Attenzione E dai 33 bianco uno Da me eh Terra uno Terra uno Terra uno 70 Ok terra terra Battuto uno Mi senti avrei materiale Un altro è andato via Oh Che sarò stronzo Un scaracca Il giardario Pulo Pensa a bordo Proprio di materiale Eh io pure Sì ma la roba di questi Andava presa Purtroppo Sì Eh vabbè Abbiamo fatto I miracoli Abbiamo fatto I miracoli Bella sta partita Bella davvero Dai ragazzi C'abbiamo modo di Dilutare Non ci scoraggiamo Dai 8 80 110 Non voglio sapere Quanti ne hai ora Voglio sapere Quanti ne avrai in futuro Bravo Ti voglio carico Come una molla E ho sentito tette Quando hai detto così Quindi Tette Molto bene Allora qua c'è un follow Non so se riusciamo a farcelo Allora bisogna vedere Se è acceso E Quelli sono colpi Medi Eh Ciao facciamo A sinistra lo prenderete Medi però eh Teneri Medi Non le hai presi Medi ne avete Colpi lanciarazzi Io Medi Tieni Un pochino Ok Sto facendo pure io No no Ce li ho Ce li ho Ce li ho Davanti a noi Fanno là Martino vizzerà 6.6 mesi Io li vedo Ma non so se ci conviene Sparare Non spariamo per il momento Io c'ho il silenziato Neh man No si sente lo stesso Abbiamo pochi materiali Ragazzi Cioè O ci focusciamo un attimo A fare Guarda davanti a me Quello Quello L'ho rotto L'ho rotto E E bianco È morto Bianco Morto Correte Correte Ho utilizzato la tempesta Questo sarà un Quello adesso Tranquillo Guarda dove sta Eh No almeno non prende Oddio Almeno almeno è impossibile No Non possibile Scar C'aveva qualcosina C'aveva Oh ricaricati qualcosa Sì Prendetevi un po' di legno Oh io raga Arrivano Sopra Sopra Ah no Ho tre Sono i ultimi Con i prossimi Esplodevi A contatto Quindi Che stanno Eh eh Lo sapevo io Oddio Sopra Che bap 54 blu Entrasse in colpo Sto blu Il cecchino Il cecchino Attento C'è il cecchino Come si Che stanno Spari un colpo Mi vada Ci sta pushando Ci sta pushando Ci sta pushando C'ha flankato C'ha flankato da dietro Sì Eh ci ha pushato con la cosa Con la cazzo Bravo è lì Non so No però Non so dove cazzo è Ma che c***o ne posso sapere solo Ok, mi voleva trappar sto plebeus Questo sicuramente sta a fare le due Oh, va a fare un culo Ok, questo ve lo fate Eh, io non riesco a darti una mano, bro No, no Sta uno lì e uno qua Ma non posso, non ce la faccio Non ce la posso fare, ragazzi, mi dispiace Oddio Forse ce la potreste Non lo hanno anche la mamma c***a per quello Thank you L2, thank you Eh, lo so Eh, lo so, ma che cosa devo fare? Ho finito i materiali Ok Pure l'unica Eh, ma questo è la... No, no, spero lo... Devo la c***a ora Sì, attendo un po' la sinistra Sì, attendo un po' la sinistra Sì, attendo un po' la sinistra Eh, vabbè Ah, yeah Ultimo mura Ma questo deve anche in AKS esploda con mi, bro Sì, pure io No, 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 no Ehi, ragazzi Ah ma questo lo scarta Pensiamo a Cicchino Ah quello l'ho ammazzato Ma non c'avevo più niente Non c'avevo più niente C'avevo più niente